が先ほどからの強風によりこれ以上ショーを続けることができなくなってしまいました。残念ですがここで中止させていただきます。皆様にはこのステージの音楽を見に行きます。シェンダーワールズのキャステージを楽しみにしています。この後も東京ディズニーランドでごゆっくりお楽しみください。Ladies and gentlemen, we're very sorry. Due to strong wind conditions, we will have to cancel the remainder of our performance. Minnie and all of us at Theatre Orleans do hope to see you again very soon, but until then, please enjoy the rest of your stay at Tokyo Disney. ありがとうございました。